Ahakoa te hiahia te kāwanatana ki te muku i te ture takutai moana, e whakapono ana te rōpū Reipa ka kore rawa tērā e tutuki kia ea rā anō he ture hou. Nō reira ko te whakapae, me tatari te ao Māori mō te wā roa rawa. Kei te whakawhiti atu tātou ināianei ki tō mātou tari i Te Whanganui-ā-Tara ki te kōrero ki tā mātou mātangi tōrangapū a Tina Wickliffe. Tina. Me hoki ki te kōti, me tuku kapeneheihana, me whakarite whakataunga takutai moana rānei. Hāunga anō ngā hiahia o te iwi whānui, me aha hoki te kāwanatanga hei whakarata i te ao Māori. Kāre he raru ki te whakakore. Māmā noa iho te tahu i tētahi whare, engari te waihanga mai i tētahi anō, haramai tētahi āhua te, te pakeke o tērā mahi. Kua roa te Pāti Māori e tohe ana I murua e Reipa ngā tika a te ao Māori kia tono mō te taitara taketake ki ngā takutai i rō kōti. Otirā nei te Pirimia i taeneherā. That's an option but not necessarily one that's actually widely supported by iwi now. Ka, ko te ākau roa, ko ngā toka, ko ngā tauranga, Rakau kei tētahi rūnanga, pēnei a Ngāi, pēnei a Ngāi Tahu. Te take o ngā iwi āhua pouturi nei te whakaae atu ki hoki ki ngā kōti, he mātau nō rātou ko ngā hapū ka huri mai ki te ngaungau i ngā iwi. Nō reira, kei pōhēhē, ka puta he rongoā a ngā marama tata nei. Kore tēnei kaupapa e whakatikangia kia pau te rā o Waitangi. He mōhio nō te, nō te rōpū Nāhinara, ko te rongoa kei ō rātou hakaaro, E kore e tautokotia te ao Māori. E tohe ana ētahi mō te taitara tīpuna, e tohe ana ētahi mō te whakataunga ā-hapū. Ā, e matapaetia ana, ki te hoki te ao Māori ki te whakatau a te Kōti Pīra mō Ngāti Apa, kotahi anake te hunga ka whiwhi. Ka hia noa atu mano miriona tāra ka pau i a tātou te ao Māori me te Karauna te muru i ngā nama e pā ana ki ngā rōia. Hei tā Shane Jones, kua oti kē i a Reipa te whakatakoto i tētahi tauira, ko tā Te Whānau-a-Apanui me Ngāti Porou. Hei tāpiri ki aua kōrero e ai ki a Reipa, ahakoa he aha te tauira ka puta i a Nāhinara, ka kore rawa rātou e tahuri ki te whakahāhani, ki te whakawehewehe pērā i a Don Brash. Tini. Tēnā koe Tina. Kāti hei whakapuaki mai i ōna whakaaro ki nā take tōrangapū o te wā ka whakawhiti atu tātou ināianei ki a Hone Harawira māngai o te Rōpū Tōrangapū Māori mō Te Tai Tokerau. Tēnā koe Hone. Tēnā koe Tini. Kia ora, i te āhua pōheu kua warea koe i te moe konā. Tēnā koe. Ngā, tēnā koe. Kāti kua mana te kōrero ka whakakorehia te ture whaka, whaka, takutai moana, engari ki ōu whakaaro, he aha pea te kaupapa pai ake hei whakakī i te rua ka mahue mai? Bueno, ko te tuatahi, me mihi au ki te pāti e whakakahoretia i te ture Tāhae taku taumana. Nā te Pāti Reipa tērā i tāhae, nā tētahi atu i whakahokia mai ko te Pāti Māori tērā. Ā, tuarua, he aha ngā hua kia puta mai i tēnei ture? Ā, ki tōku nei whakaaro ko te mea tuatahi kia whakahokia mai te mana whenua me Ngāi Tāua te Māori, ā, kia tua, tuatoru, ā, tuarua, Kia aukatingia te hoko i taua whenua, ā, tuatoru, kia whakawātea, kia uru mai te katoa o ngā iwi o Aotearoa kia haere mai, a Māori, a Pākehā, a wai rānei, a wai rānei. Kati pēhea ō whakaaro me whakawātea e te kāwanatanga he huarahi kia haere ai te Māori ara ki te kōti? E tini, kei konei mātou mai rānō. Ā, nāwai te whakaaro me haere mātou ki te kōti. Mene hihi ana tētahi atu kia whakatakoto i te kaupapa kei a ia te mana, me haere ia ki te kōti. Ki a mātou te mana whenua mai rānō mō ake tonu atu. Maumau taima te haere a Ngai Māori ki te kōti. Kāti hei tā te rōia rongonui nei, a Mai Cheng, he pai kē kia noho te rangatiratanga o nā takutai moana ki roto i ngā ringaringa o te Māori, kāti kia noho wātea hoki ki te iwi whānui. A he aha ōu whakaaro mō tērā? Oh, he tino Māori a Mai Chen. Uh, me mihi atu ki a ia mō ēnā whakaaro. I te mea, roto i tērā ka kitea te ao, i te kotahitanga o Ngāi Māori me Ngāi Pākehā. Tuatahi, kia whakahokia mai taua mana whenua ki a tātou. Tuarua, kia whakawātea mō ngā iwi katoa o Aotearoa. Mihi atu ki a ia e tautoko kaha ana i te whakaaro a te Pāti Māori. Kāti aku mutu ake nā pātai ki konei ahakoa he kaupapa nui, kāti tēnā rawa atu koe Hone. Kāti kei te pirangi mātou ki te mōhio he pēhea nei ō koutou whakaaro e pā ana ki te take nei. Tuhia mai he kōrero ki a mātou i TVNZ, ira kau, ira NZ, hai mua te karere.